Tu madre tiene una polla. Hocico de perro, ahora sí voy a descuartizarte. Dios mío, señor Faraday. Qué rica cola. Te voy a romper bien el orto. Ay, dale. No, ni merga. Por favor, no me viole. Por favor, no me viole. ¿Cómo me vas a decir Mia Khalifa, hijo mío? Hola, causas. ¡La verga, me vale verga! Perro triple hijueputa, malparido enfermo, bot 70 hijueputa. Ese culo bota caca. ¡Pendejo!